Hoi lo ko Rongrang nang ke ingsamri ke, arnivang ke radio ason news ason ke soi che pile pini kopi apotsi ingsamri lo ko ho, pine pine nangning ke-oi ason do ma pilo ko. Oi tiko chaplu, amonit ta tiko ingsamri tiko aning oi si ason, pine pine aning ke-oi ason do bon ko laso amonit je. Ei komarli, nangtum kopi ajirpo mati, reporter chiting kong ma lale lam karju cigarette titi he. Nening ke-oi ason kedo lo ti komarli, puson tene lason dojoi ji mati komarli ho. Nening ke-oi ason do si ta dojoi lo ti komarli ho. Nangning ke-oi, o peya, arnam ta pirthe nang suntuk po bo ko Rongrang. Lale nang nangning ke-oi ason dokok ke. Kopi alam ko ho, kopi alam si nang, la-an si nangning ke-oi re lo ko Rongrang. Kopi pulo ante nang ke ingko he ke, nening ke-oi ason do, nening ke-oi alam do pu ma nang ke ingko he ke, pi pulo nang ke nening oi kartang ma. Ahok lo Rongrang, nang ningje alam ta, ining ke-oi abang ke anuttin ta oipo, anuttin ta arongpo, ahut pen aning oi ta dopo, ahut pen ke ining arong ta dopo, lasi kopi alam kedo si nang la-an si nangning ke-oi re ma, laso alam abang nangthan he ko Rongrang. Alam abang ke lapu heno ti komarli ho, bang bang arisomar atum ke okorjang atum aphan ta chingkidun det, sarpimar atum aphan ta chingkidet, arloso ke available unlimited mati ko. Ne inut inut abang ke arloso si cholongdun thekthe ko. Inut aphan le cho-arjudun ta ne boyfriend do, inut aphan le cho-arjudun ta ne boyfriend do. Koson jalo mati ko lason ke. Risomar lang ko ne ta pahing tanpo ko, lasi ne ke nening oi re lo. O peya, nang lapu ana alam abang si, nangning chepoi le ko Rongrang. Aphrang pen nangnephan nangthan nangji mati ko. Ne ke thikpik lo lason ke. Nang aphrang pen nephan nangthan thide le. Puson te nang ta nang ke bang koi bang ke bak long-etpo mati ko. Thira kami ke kachipin dak tak hai, nephan ta nang repeat tha pu ning ke, non ani nang repeat thekthe ta, kaningjedun thu ke, bang apar apar lam ningje ta ko, thira chetha ko chaplu alam ke. Dei ko Rongrang la chaplu alam ke arju masi arjuri ko dei, asap ta arjuri, lake chobai thekpik lo, number one lake chobai thek, lasi laso alam ke arju si arjuri ko lake. Kopi pha, kopi pha, kopi pha nephan nangpu, kopi pha nephan nangpu, thira kami ke pha, heri, thik si kaningje lo ta, thik thik pulo tangte Rongrang aphan chechak nang helo, nang le la-an kelang lo ketak chik, thero kechitang ason le, komat arloso lo mati ko nangphan aning nangdokpo ke, lasi nangphan ne ta, nang repeat thekthe det lo. Kopi pha nephan nangpu, kopi pha nephan nangpu, thero kechitang ason si kelang lo pha, nangmethang ke, ko-an si kelang me doi lo ma ko, nangmethang kelang mepik ason lo, amethang ta thero kechitang ason aso patak chik, amethang chibi rengpi ta, amethang kelang mepik lo cheti, bang aphan nangpu thek, amethang ta kelang lo tak chik, ong si, non an ta arloso cholongdun thekthe det lo. Stop, stop, stop. Nangtum hani chebong ret ke, ajat ta levelo. Nangtum nephan ta nangravi ma, mate nangtum hani ta chebong ma komarli. Nangtum si chebong bom helang patang ne kedam lo komarli. Nangtum alam ta nangchunok ne lo. Masi mati ko Rongrang, la maningje ta bang apar apar mati ko amonit ta, langno dak si ne ta, langno dak pui pulo mati ko, mate langmepik ma ko la. Salman Khan, Shah Rukh Khan, Akshay Kumar ateng ma ko la langme. Langno dak mati ko, thero kechitang ason mati ko. Lasi ne ta langno dak kipulo mati ko. Wow, kelangme, oh my God, arje kelangme he. Konatsi kelangme krai krai detpo mati ko Rongrang, monit ta ko nang ta langno dak si ne ta langno dak lo pulo mati ko, konat nang ta arje me theklong mati ko, la-an kelangno si laso amen thor ke, thero kechitang ason mati ko, konatsi nang ta kelangme theklonglo mati ko. Joklu thoi, nangtum hale ne nangkipuli mati ko, hala nangphi le chelang ti ko chaplu ho, nangphi le chelang, akelangme ke nangphi si dolo, ne ke nangphi kedo arloso aphan si ningje le. Oi te he ko Rongrang, langme ta he ko, nang pen chelonpikpo ko Rongrang lake, kethek keding arje ta langmepik, abang ta lokpik ko, dak ko Rongrang chingkidun noi ko, nang pen chelonpikpo lake. No, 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 chingkidun haihe ko, chaplu ne ke chingkidun haihe ko, nang ne nangpatai pile no te ko, mo pen nang nangchechak ateng, nang jongsi nephan nangpalongpi thekdetpo tangte ne, nungve nangphan ke biar pong kem nangpajunpo di ko, to, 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 nang ne nangchingkipidun he ko, chaplu. Konat alo ho kepalipo ke arje keme abang, nani nana kedamji pu ma lale nang bus stop an kevang ke ho. Pali athai avelo, ladak malom nangkijuilo hem kedo si le, ong kephang ok, ong si tovar malom thengpi abin alom asap si ingsam cheji mene pusi nangkijuilo ne ka. La he kalang ma, tangte ante nang ke, okorjang lang ma, lale nang arje me ret ke. Oh, okorjang nang ke mati, pi pulo anke, okorjang kali sarpimar pu asonte, oso kong-e charbak tan ahi kever si doi bat pu, non ke okorjang lang si jui phoilo mati ne ka. La jiti okorjang pu ne nangchinine athe nang arje langmepik mati. Nang jongsi okorjang lang pulo tangte nangphan eso alam nang arju ta chok ma ante. Kalang ma, kopi alam nangkarjuji pu ke nang arju ta me ajar alam nang arju ta thang ke ti alam nang arju non he. Alam abang ke lapu heno ti ho arje keme abang hala nephi ingni lo. Achoi ke-er he, chek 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 he, theklonglo bo. La nejirpo lo, amen ke Rograk bo. Lasi, laso nejirpo aphan okorjang atum aphan arjupi, la ta ne boyfriend do, ne boyfriend do pu angsi. Lasi nang jongsi single lang pulo tangte, la nejirpo abang ke nangphan aning ingdokpik ta ho, nang osonlo puji ke. La he, apinso abang ke arje kelang langmesen, lapen ta tangka ta dochonji bon. Sita ne ta ne boyfriend dokok ke ante. Lasi ne ta accept un-edetpo bon, lasi laso apinso abang ke arje ta mesenpo, kaprek alam si le pachiri deno de, aning pa-oi rino. Kopi pulo ko green ke, patumi hele kemesen pile non le keso ketirok ke ko, kopi lo ko chomatha deli lo ke nang ke. Hei, komarli, nang arjuri no ho, ne ante kematha kesung onglo, kopi apot helang ma ko, laso chavari ok kachepu, kachotudun ajoine loklo ne ke, non keso tivoi ke. Kopi alam lo mati ko buklui, kopi achavari ok kachepu lo mati ko ho, kopi apolok mati ko ho, to angton alam nangthan dak thadi ko ho, kopi apotsi nang keso ketivoi lo mati ko, patumi hele kemesen pile. Netum ta nangjirpo mati ko buklui ho, kopi alam mati ko kedo, la-an set nangkeso ti voi anpin ke ko ho, patumi ni ko kemesen pile, non keso menen ta nangpasikrek, kopi apotlo mati ko ho, nangthan tha di ko ho, netum ta nangjirpo mati ko ho. Mai komarli nangtum ta kopi ajirpo peng mati komarli ho, ne keso kiti voi nangtheklongle ma nangtum, kopisi nangkarju nangpasikrek nanghelang mati komarli ho, alam do si ne ta keso kesik verlo, patumi het kemesen la, ne ta chechinilo ti komarli ho, nang-arju nangpasikrek rino, keso onglo ne kelam na chingki ingtungte pinlo. To, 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 to. Ajat alam le do ta, pado nang ti ko buklui, nangthan le nangthan he ko, kopi alam si nang la-an set kematha kesung re mati ko, lale chomatha pen ke, alam le nangthan he ko, kopi apot mati ko buklui. Alam abang ke lapu henlo ti komarli ho, ne bojar kejui dun ahut, chavari ok kachepo along ejon choturdun letlo, amat laso chavari ok abang ke sarpi marmi naklo ti ko, amatsi ne kematha kesung mat klem tap klem pru lo ti komarli ho. Chavari ok kachepo, sarpi marmi nak, kopilo ko buklui lake, nangthan tap nangthan pru, ne buji chelang ko to nangthan pame tha ko buklui. Mai komarli nangtum ta keso ti voi pu nangchini tangte ta nang-arju nangpasikrek si komarli. Alam abang ke lapulo ti komarli ho. Ne inut arloso aphan chingkilo nening dok pi-anlo. Amat laso arloso abang sarpi marmi naklo ti ko. Amatsi ne nening ke-oi nening chepakang amatsi klem tap klem pru relo neke. Oke ya, sarpi marmi nak bo ako buklui. Ai, ko nang ta nang bahak kelangno thektik thektik lo le ko. Nang ta nang le ko chavari ok kachepo pu aling si nang choturdun tap choturdun pru re mati ko. Sarpi mar okorjang matha nangji mati ko nang arje langrai pensi nang ta nang chedokdun nangji ko. Non abang ke nangsi pho selo ko. Lasi lang pame matha pame nangji pulo mati ko. Yes, Rongrak, yes, you are right. Nang kaningje alam ta ahoklo ko Rongrak, ahoklo. La itum ajirpo buklui ta kilu kilu pik mati ko. Amen ta buklui ko amonit ta buklui tui ko matha pame mesi aning hang aling si klem tap re mati ko. Arje kelang pen chini nangji mati ko okorjang sarpi mar pu. Non ke nangsi matha pame me pen la arje theklong arje mesen pu amatsi nang nangning chedokdun re ma nang nang pho selo ko. Choklo ti komarli ho, nangpu re rino, ne ta kesunglo, keso ta kesolo, lasi nangtum keso nangkelang tong kevang ma, nephan nangkangchek tong kevanglo mati komarli ho, koson ajirpo peng mati komarli ho, keso ti voi anta nangtum nephan nangkelangji kili si nang ingchek si nang ingchek ro, koson ajirpo mati komarli lason ke ho, ne ta ne kopai kenangno tui komarli ho. Arje mepik ma ko buklui, la le nang sarpi mar pu chini dera ma choklem tap choklem pru ko, arje mepik ma ko laso arloso he. Arje mepik ma komarli, hanlo si ne ta nening kedok etang dale netum ningkan kethom lo kachingki, non abang ke sarpi mar pu chini dera amatsi ne ke nening oilak lo ko, amatsi ne ke chomatha ta chomatha pru relo, sita sarpi mar abang ke arje mepik lang ko, hanlo si ne ta nening kedok etlo ti komarli ho. Hanlo si lo ti komarli ho, arje keme chongvai ri pulo mati komarli ho, non ke arje keme kacholang amatsi doi krai lo ke, non ke nangsi pho selo ko buklui. Ahoklo ko buklui, chaplu kaningje alam ta nangno cheden pameno kali pulo tangte nang ke la keso me eta mo aphi ta phole phole po ko nang nangning hang ling chomatha le po. Lasi lapu chaplu kaningje alam ke ahoklo nangning chipi pameno chinilo bo. Da, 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 koli, ladak nang dam chini da, nangtum keso nangkelang kali nephan si lam nang-arju thurong, nephan si nang ingchek thurong le komarli. Da, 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 dam da. Mo keso me le ajat alam sitame chethan si nang koli. Da, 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 dono komarli da, dam da ladak pe. Kosonlo ko chaplu ante damnang bo, laso buklui aphan ke jong hele lam than lake lapu an velo ko, aphu si lulelo lake, aphu arloso ke chainong hi si thap o mati ko, lasi laphan lam than re ta levelo, damnang bo ko da. Damnang ante, kopilo ladak kedore lake, ladak dore ke ajat era hi dum akreng ta longlelo ko, damnang da. Arnam, kopi kopai si nangketang loklo ma laho, nephan ke arloso ning chodokdun sita sarpi marmi nak, kosonlo kopailo mati Arnam nephan nang-epiteng ke ho.